Six, yeah, go. They don't bolt the yard back. Distantsile kui ka 6 tunni tuli meile Toomas Orpjale selle, et meil on Toomas kindlasti väga suurt hulka jooksuvõistlusi Margus Pirksaaret. Ta tunnil kindlasti ja alates võib olla vahetele 35. kilometrit. And Carrie ja selline lugu I Need You. Distantsil joostud, jah, just nimelt 100 km distantsil. Nii, selle kohta siis saame lehet estonianultrarunners.com. Meil tuleb ka siis algavad 50 km. Toomas, kas äkki ole rõhk, oled siis tulemus 42.18 ja Jevgeni Šafigov on Kristiina, võtta meil täna distantsi. Kristiina, kui soovad tuhatusta 4 tundi 50.